We got Pizza Hut. No joda. Oye, pero uno no puede comer tranquilo aquí en la casa, mami, ve. Mira, ve, ya viene el perro de la vecina ya, ve. ¡Vaya! ¡Ahí! Echándole jabón a la cara como si no le llegue a la boca. Oye, uno le grita al perro este y no se va. No joda. ¡Oye, cabrón!